Chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yonˍ ve awˬ lawn shehˆ lawn teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ henˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma chi teˇ pawˆ teh taˍ ve chi, yonˍ ve leh shiˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 maˬ, kaˉ naˆ 17 htaꞈ kaꞈ, 17 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce. Chi ve k'oˆ gaˇ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh yonˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ ve ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi nyi ma shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Nawˬ ve nyi ma shiˍ chi hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ cawˬ leh, mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi, mehˆ shiˍ mawˬ ve hk'e le te yuˬ a ve. Mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ yeˬ leh te chaˍ jaˇ ve. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ meh. Yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a yonˍ yeˬ cawˇ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui g'a shiˍ g'a gaˬ cawˇ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ a ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ a ve yoˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve meh. Yonˍ ve teˇ ceuˬ chi, yaꞈ k'aw juˇ ve awˉ lawˉ teˇ piˍ hk'e le yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ chi, yaꞈ k'aw hkui piˍ juˇ ve awˉ lawˉ teˇ piˍ hk'e le hpehꞈ ve, juˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ cawˇ ve teˇ maˬ chi, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo shiˍ puiˉ ve nyi ma g'aˇ va taˍ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te paˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la leh, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ kaꞈ maˇ paˍ k'oˆ ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve oˇ teˇ maˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ la ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaˆ laˬ ve, caˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a laˬ ve chi, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ yoˬ ce. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 4 maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Chi ve awˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ loˍ leh G'uiˬsha a yiˇ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve teˇ maˬ chaw gawˬ daꞈ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui maˇ yonˍ tehꞈ tehꞈ k'o, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve chaw g'a maˇ hpehꞈ. Maˇ yonˍ tehꞈ tehꞈ k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tehꞈ chi hk'e te shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ meh le. Leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ nyi k'o tawˆ k'ai-a yoˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma a yiˇ uiˍ ve htaꞈ g'a shiˍ la tuˬ ve yoˬ meh. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ k'ai tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ le. Daꞈ ve awˬ yawˇ teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e kaꞈ ca ti keu piˇ kaꞈ, maˇ mehˉ k'ai awˬ yeˬ yeˬ la g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ meh le. Awˬ tehˬ awˬ na shi teˇ ceuˬ chi awˬ le, shi laꞈ peˍ shi caˆ teˇ hpaˍ chi awˬ le, awˬ tehˬ awˬ na shi hpehꞈ ve yoˬ law k'o, aˬ miˍ htaꞈ g'a lawˇ nyi ve yoˬ. Aˬ miˍ hk'aw loꞈ-e kaꞈ, awˬ g'uiˬ kuiˬ k'ai kaꞈ, maˇ mehˉ k'ai, maˇ mehˉ k'ai le awˬ shaˉ maˇ hpehꞈ e mehˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ shi hpehꞈ chehˇ a ve, hk'aˬ ma chiˆ leh hk'aˬ ma kuiˬ k'ai kaꞈ, k'ai kaꞈ shi hpehꞈ chehˇ a ve, maˇ maw maw k'o, k'awꞈ gawˬ a laˇ k'o, nawˇ neˇ hk'e te leh awˬ hk'aw heh kuˇ k'awꞈ hpehꞈ e ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw chi awˬ, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, yonˍ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te shiˍ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai ceˇ. Nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ ha shawehˇ ve G'uiˬsha chi hk'e cawˬ ve yoˬ, chi hk'e cawˬ ve yoˬ hehˉ dawˇ leh awˬ, oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha htaꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ ve te shawehˇ sheˍ leh, uˉ k'oˍ pui k'o oˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw, shehˉ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ te leh, daꞈ jaˇ ve shehˉ shiˍ daꞈ jaˇ ve shi teˇ hpaˍ yuˬ te leh G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ oˇ hk'e le te yuˬ nehˉ sheˍ leh, nawˬ oˇ ve htaꞈ mehˆ cuˉ-a leh dawˇ nyi-a leh, oˇ ve htaꞈ tawˇ g'a leh bon lawˬ k'o kaꞈ shaˉ hoꞈ uˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chi awˬ hoꞈ awˬ ha, awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e le te leh uˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ ha k'oˆ-a ve, awˬ ha k'oˆ-a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ tehꞈ tehꞈ ve chaw yaˇ maˇ shiˍ ve k'oˆ ma le. Teˇ nyi gaˬ htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ ve mehˍ laˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui kaˇ ve hk'e le G'uiˬsha chaw laꞈ sheh G'uiˬsha ve naˍ paw k'oˆ-a ve chaw, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ ve k'oˆ-a laˇ ve ce laˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ tehꞈ tehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi awˬ teˇ nyi maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ maˇ shiˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ g'a ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh laˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve pa taw le, k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shu yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo taˇ yehˇ le. Teˇ pawˆ caˉ leh k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 11, chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpawˇ suh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha hpawˇ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ chaw taˍ-oˬ ce. Ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ te leh, venˇbaˆ ve awˬ to luˬ k'ai tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ka naˉ ehˉ 14 htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ bon awˬ hawˉ lo chehˇ ve pa taw, venˇbaˆ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ maˇ heˆ ce. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬliˇtawˇhkawˇ hawˉ maˇ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ laˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ te laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, le venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paˍ k'ai tuˬ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ cawˇ ve chi awˬ lawˉ peu teˇ maˬ le, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ tuˬ ve chi, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o hpeuꞈ maw laˇ ve, hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a jawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ la ve le. Hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a jawˬ la ve, g'a shiˍ leh g'a jawˬ la peuˬ k'o, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a jawˬ peuˬ k'o, g'a haꞈ yuˬ ve le. Yonˍ ve chi teˇ maˬ chaw ngaˬ mawˇ nawˬ mawˇ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ haˆ g'a tcuhˆ yuˬ leh nawˬ haˆ g'a k'uˉ tiˍ-a ve yoˬ ce. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ sheˍ ve le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve, shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˆ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha cawˬ taˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ k'o, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve nyi ma, shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ la ve ce. Shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ la peuˬ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te le? Ngaˬ hui haˆ g'a haꞈ yuˬ ve ce mehˍ. Haˆ g'a haꞈ yuˬ-a ve, taˇ hpehˇ k'ehˆ piˇ, haˆ g'a haꞈ yuˬ-a ve le. Chi htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 kaˉ naˆ 17 awˬ hk'aw lo yaꞈ sho k'oˆ taˍ ve hk'e le. Hk'e te leh yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce. Yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ la g'a tuˬ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ naˍ baꞈ teˇ taˇ teh, a shu yawˇ awˬ to jawˬ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ taˇ teh, a shu yawˇ awˬ to ve nyi ma dawˇ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh k'o, maˇ maw maw k'o, g'a heuˬ puiˉ la ve le, heh tehꞈ e la ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma shiˍ a naˍ kaꞈ hpehꞈ e puiˉ ve ce mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la g'a tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ g'a te ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve, bon hkawˇ g'a na ve, leh bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ uiˍ la ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na shaˉ hkiˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve anˇ tuˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'awˆ tiˍ ve yoˬ ce. G'a g'awˆ tiˍ ve, dawˇ hk'aˇ htaꞈ taˇ yehˇ. G'uiˬsha awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, nawˬ haꞈ yoˬ k'o nawˬ g'a-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, gu na-e laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a yonˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, oˇ hk'e ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'e hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve chaw awˬ leuˉ cawˬ la ve ce. Ha lehˬ dawˇ sha ve chaw, kawˆ k'oˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ sheˆ ve hk'e le biˇ sheˆ g'a ve, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon kawˬ lehˬ cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.